Joto no sarui kaham, chini Bru dopha joto Tripura, Assam, Mizoram, akhe Indian phathar joto tongnai khaphang ni takhum khorang no khakchangmung ri ou. Tini kautma sanma sing khe bo se, chini Kaubru kautma no tui ye, sorkar ni thing yo chung je Kaubru sainglaimo kautma no tui ye, nougkha saltham salbroi rom ye gbangma kautma kasa ye phaimo, abo no tui ye thaiha thainoi sa ni choung ou. Khe tini special khe kau sanai nangmo sing khe, je chini Bru bsa ongphi tong ye, Kaubru saing thing yo directly, indirectly, cha yag ya dei khe kau sanai, himba soi ni khaoh phaing ri, yamo ni khaoh phaing ri hing dei khe kau sa tongnai rao ni sahka wo kau thaiha thainoi sa ni choung ou. Are sing khe, gboing dopha ni ong ye thaiha thainoi ching no indirectly gothe ya dei khe ongmo kautma rao no tui ye thaiha thainoi sa ni choung nai. Poila wo, chini dopha ni ong ye tongnai, sinai nuhnai hing chung joto songsa ye hoihmo, kaham hamya choungsouhmai nai, nangmo kautma no sa ye khnari phaimai nai, lugo no tuithemai nai, are khe hing ye chung choungsa ye hoihmo brouh rao. Brao se taoh wo chung Kaubru kautma no tui ye thanngnai Bidhan Sabha ni session wo, chini Honourable MLA Ata Pramod Reang bung, chini Kaubru recognition mainai ni panda wo hing kau tuisamo no tui ye ADC, TTADC ni EM, Ata Boboranjan Reang, bung saphi ha je Kaubru no saing yag naima ni jora le taoh wo ya hing samo no kau thaiha thainoi sa ni choung ou. Nai di Ata Boboranjan Reang, nung EM ha, bari kaham kau, Isor asirbad thouh ye, chung joto lugo rao no asirbad thouh ye. Kintu tini ang sa ni choungmo sing khe bo se, ekdin wo nung chung bai pal khe ye YBA ni Central President ong ye tang tong phun somoi yo, bsa ha Bru jati ni baoh panda wo nung khakhla bu ye samung tangnai hing ye, yachaoh ye tang phai. Are sing khe chini Kaubru kautma no tui ye no nung pho, Bru jati ni baoh ye tui ye no nung pho gbangma samung kaphraih ye, Dergang moyol, Mongang moyol, Longkai moyol bere ye nung pho samung tang phaimo se, tini abo kautma rao no nung pao ye ta thanng di. Bru jati ni samung tangnai hing yachaoh ye, samung tang ye, je zaga wo nung souh thanng ha, a zaga wo souh thanng ha sing khe nung nini jati no, nini mma ni kau no, nini mma no nung pao thanngma abo khe le kau ya, akhe mchang ya. Ani bai ang sa ni choung ou, being jati ni baoh panda wo kau sainai ong khe, being dopha ni baoh panda wo samung tangnai ong sing khe, abo khe ba le jora tong ou, somoi taoh wo no jora. Chini Bru jati ni baoh panda wo Kaubru sainai ong sing khe, taoh wo khebu chini khe jora kroi. Are khe jora kroi kroi hing ye chung jora laidei laidei khe lai ri phaimani ba chung klau wo chaohruh chaohruh khe, being khebu pah mai pai thanng, chung khebu yakgu chaohruh thanng khe ong tong. Tini pho se chung jora kroi kho ong tong sing khe tre mphuh ni jora wo chung saing jora ong nai. Khe Tripura ni sorkar rao pho no abo no motamuti yachaoh la naima ni khe se brao pho sa tong ha ong sing khe taoh wo no jora ong ha khe chung le ma tong yag ou. Khe tre thaiha. Chini mkhuiyouh EM, IB Dolerung Reang bo saphi ha, thanngnaima ni plenary session wo je Kaubru nangmo no, himba are sing pho Kaubru ni slái le ha se skang nang ou hing sa ou. Bari kaham kau. Ha chung joto si ou nang ou. Himba nung ha mai ya ong pho kau le sa tong ni nang nai. Nung buktui kau bai sa nai, nung mma ni kau bai sa nai ong khna le koi mkhui ou. Mma ni kau no nung sa ya ye, ha mai nai nang ou hing, ha skang mai nai nang ou hing sing khe ha mai ya ong khe nung kau sa ya tong nai. Kau to ma sa nai. Achai phai ha hing sing khe nung jokhon snung khe mma ni kau snung nai, sbo ni kau no snung nai nung, Kaubru no snung sa ye tosa phai nai. Abo dei kheno ekdin wo nung pho je, nung pore tong phuh ni somoi yo Bru jati ni hing ye gbangma samung tangsa ye phai ou. Tini yo khe nung abo samung no pao ye thanng nai, abo khe le kau ya. Are bai ye nung je jat dol wo tong thou, je samung wo tang tong thou, je rajnitik wo tang tong thou, abo Kaubru demand khemo, abo kunu songbidhan wo soi tongmo kroi je, jora kroi, jora tong ou hing simo pho no kroi. Are sing khe Tipra Motha ni party ni ong ye nosto ong naima, thangsa no nosto khe naima ni panda wo BJP ni sorojontro hing ye je kau singsa yagmo, abo rao kunu din wo ongmai ya. Tma mi sing khe abo le BJP rao ni dabi ya. Sainaiha se ata Pramod Reang saingjam se, bung BJP ni ong ye saimo akhe kau ya. Kaubru pho nangphi ou, second largest population ongmo dei yo chini Tripura ha wo, tribal ni bsing yo, are khe bo ye chung Kongbara ni bsing yo pho betha chung no dui number ma brouh gbangther ongmo ni panda wo khe chung sainglai ja ou. Akhe abo bari khe nangkuhmo kau. Aro bo chini ata Pramod Reang no bari khe khakchangmo kau sa ou, akhe chini Tripura haste ni je CM, bo pho chini Kaubru no recognition khe nai ni panda wo saohthaih nai hing yachaohmo ni panda wo bini sahka bari khe khakchangmo ma ri ou. Himba taoh wo chung bari khe kha sa ye ma tongmo sing khe bo se. Chini dopha ni ongphi tong ye, chini Bru jati ni ongphi tong ye, songsa hoih yagphi ye, jati ni baoh panda pho nangmo somoi yo le samai thou, jati ni baoh panda wo chuhmo jora wo le yapri se thou hing ye chung le asa ye songsa hoihphi ye, taoh wo khe ba le chini sahka wo se bodei khe chatui tui tongmo jinis no pho chaya nma khaoh bai khe sa tong khe ongmo rao le bari khe jati baoh panda wo pho, are sing khe dopha ni baoh panda wo khe gothe ya ma ong khna de hing ye ma chouhmo ni panda wo khe ma saphi ou. Khe taoh wo chung sanai, chini opposition leader honourable MLA Animesh Debbarma no. Jokhon Bidhan Sabha wo chini honourable MLA ata Pramod Reang, bo Kaubru no recognition khe nai ni panda wo hing ye sorkar no sung thing yo, bung bahcha sa ou, rajyo kuthai, desh kuthai, rastro kuthai, utpoti sthol kuthai, are hing ye je Kaubru no baihnaima betha kraohma dei khe sa thanngmo rao, bung sungsamo rao no abo no ang the the ni sa ni choung. Nung choung di, nini buskang wo ba nini sam wo achouh ye tongnai MLA tre keha Philip Kumar Reang, bung pho bro rajyo ni, bor deso ni nagorik ongmo ni baoh panda no, bung pho Bru bsa se, Bru bsa hing pho, bo pho ro Bharat borso ni brouh ongmo dei, ro India haktor ni, Tripura haste ni bsa ongmo dei no, nung bai baha thanng ye aro MLA ong ye Bidhan Sabha bahcha tong khna le. Hing khe ba nung silanaiha Bru jati le Tripura rajyo ni se, are sing khe India haktor ni bsing yo ni se Bru jati pho phai ou hing ye si ya nai le. Brekhe rastro kuthai, rajyo kuthai himba sung thanng ni nangphi ba. Are khe bo ye, aro wo chini gbangma chini Bru ni MLA keni ketham kanai rao pho brao pho si ya nai dorkar. Je bo le chini baoh le nangmo sei hing ye brao pho nangkhruh nai no nangmo no. Himba are sing pho brao nangkhruh mai ya, mani karon no si ya, brao rajniti goto khoti ong naima ni sujuk tongmo de ong ha, ba are khe party ni guideline tongmo de ong ha, are khe jekunu muhasuh karon se tong khna, hoito brao samai ya. Khe taoh wo ang sani naimo khe bo se, aro joto suh Bru MLA knoi ketham tong tongnai rao, brao Pakistan ni ching yo phai ye, Tripura ha wo MLA ong ye, opposition leader Animesh Debbarma bai baha ha wo so thanng achouh ari mani tong kau ya, brao pho ro deso ni, ro rajyo ni, ro ha ni bsa ong ye no brao pho nung bai baha thanng ye bahcha ya ro MLA maising tong ou. Tma mi sing khe des bides ni brouh rao le phai ye le, keha deso wo le phai ye elected member khe ma bahcha ya hing ye, Sir Animesh Debbarma, opposition leader, bung pho si ya nai dorkar. Khe taoh wo ang sani choung ou, ta gbinglai di, Bru jati ni baoh panda wo hing je Kaubru semo abo rajniti goto bisoi ya, abo chini basa goto bisoi se, chini basa no ham panda ri ya nai, chini Bru jati ni ham panda ong mai ya nai, joto jati ni baoh panda pho kunu khoti ong mani kau ya, are ong khe rajniti goto pho kunu rajniti dol ni baoh panda khoti ong mani kau pho ong ya, bo rajniti bisoi ya. Abo no rajniti bisoi yo tuinang ye, nana rokom alochona somalochona chole ye, keha bai keha saphihlai tongmani kautma ya. Chung joto silai na, chung Rajniti thung ou, joto rajniti thung ou, joto kutniti, rajniti, jater jat, somaj ni samung, joto no samung tanglai ou, arpho janja ni samung no chung saohthaih ye hinglai nai hingmo ma, the the ni ma sa ou. Khe thanngnaima plenary session hing Tipra Motha ni bkhaoh dei yo je, brao ni party no hamya nai ni baoh panda wo, brao ni party ni brekhe ye buskang tangmung, tangha ba rao brekhe ong nai, abo deima kautma rao no tui ye, chaya, kaham, hamya, joto suh saphihlaimo ni bsing dei yo, kaham lama buskang wo brekhe ong nai abo deima no tui ye, plenary session ong thing yo. Gbangma leaders rao, chini ata Horendro Reang, nini ata EM Boburanjan Reang, are khe se mkhuiyouh IB Dolirung Reang, brao sa ou, akhe opposition leader uchih tre waiha, arphuh pho no saphi ou Kaubru no tui ye. Indirectly gbeing tongmo ni dei khe ye sa ye tong ou. Khe aboro wo bitha khe khaphang wo dugu nang ou, ma mi sing khe abo party ni program se, chung Kaubru no gbeing yag naima ni program ya abo. Hing khe nung party ni program khe thanng thing yo, tei Kaubru ni no tui ye, aro wo keha ya, kenoi ya, ketham kebroi khe, aro wo indirectly gbeing ye sa tong hai sing khe chung bari khe kha sa ou, rajnitik dol ni ong khna nrao,